Sada kiki adong masada. Keluarga Napogos tinggal di huta. Ima keluargani Bapak Togar. Tubuna dua, ima si Togar dohot si Marta. Ia si Togar kuliah nuaing di semester onom. Alaidang namarna sidung di perkuliahan na. Ia si Marta mai lai daun pogos. Jalagijang marroha. Songoni dotong dohot akang nasi Togar. Mai lahiat do pogos. Macam hari api, ngelaro piau, 7 manipak bengek. Aduh. Marta, dungo ibu Tomi. Ngaku pada hari di son si panganon garung dah. Mangat kamu. Anu si Togar. Maridi, asal lau jauh Porhat manipak bengek dah. masian jabu tu hau manipak benget. Mardalan pat, maboan, obak. Dari mulai nyaman. Tuh, beda dungo. Dari dulu, macam pigon. Ayah don, aci si malolok kumair. Baku abang, agaknya. Bering je. Kalau garang terus. Lagi mata kumair ngon. Nasurang besi panganon asimion. Beta mah, di luar mah tamar sepangan. Beta. Sahat emak bapak ni si Togar, di hau mani bapak benget. Bah. Aku, lai, itu, setabi, ngagi jangari usaha. Ahani mulai sa tabi nimmo nga to ngari onda unang songoni hamule Saya may ugaji do hamu rison Saya may. Marpangadji mahamu itu, lai. Alanya hamu terlambat itu. unang pala suku nalanya marpangaju nimmo dangarong marpanganju potong gaji Tuh, malai, itu, asal mabui bakar rejo. oke lanjut Tahe bagiaki. Nunga matuai ba. Alai, setong dope tahe mangobak balik. Tahe bagiaki. Bukan nama kerjokku. Gudang naik dupi. Tapi nggak ada yang udah pi. Atau mulak maju apa? Dungi, mulak masih Marta, dohot si Togar tu jabu. Di haul si Marta ma abang na, ima si Togar na hacitan. Alamara ditikin na neng mulak ibana tu jabuna. Ay bang huwa mang. Nang pola Rusia lama tu kau mak. Sono pia mang lau tu juma. Asa unak songo nau do gadu ada. Imay dah, isi mau naulo sama kok marpogos. Atong, kung anong masugot 3 juta, perlu dia ang sekolah. Kung mga 12 juta, kung anong sugot dah? Sedia madudok wi. Alay, ola mang ole nang. Ululi pira. Asal maju lo malu maju go dalang dah. Ya. Lau piau. bah dang saya dibayan bapak si Togaron haumon ay nabuano bapak si Togaron bereng dah ikon hupecat berek kon mah Saya may bapak ni si Benget. Ay itong pasonang majoro hani unang design murut. daong ikon hupecat berek kon mah hupecat humuru ki hupecat
Alairo mapak bengit tu jabuni Pak Togar. Huhut manuk tu Togar! kipit tu jabunai. Bapak si Togar! Buka jo pintu mon! Ai isi doi. Audon, Bapak si Benget, keluar jo mulai. Dang tikos ulaon mu bereng. Bah, lai. Masuk jo lai. Unang itur muruk lai. Dang olau masuk. Di luaron nama au. Salelengon, burju-burju au tuh hoda leda. Saonari, dang perlu beho karejo di jumaki. Nunga, dang perlu behoro. Ai narodo dan makin lai. Dato mukit pang kuda ni dijumai nak piningan. Ah, namo nogo tipe, terlambat dohole. Selesai do pe bogasmu, ngaitor mula ko. Ayah dong do isi uto-uto mule. Nagabili-becak dua among ala ni hita. Ada. Kasihan kakak pengeran ngomong. Dungi di hausi Marta dot si Togar ma among nai. Huhut tu matangis. Dungi di hausi Marta dot si Togar ma among na. Laos di sima di sol-sol si Togar dot si Marta nasa pembahenan nana jati. Gabi muba marohani si Togar dot si Marta lam tu denggan nama pangalahona sida maradopon among nai. Ditiki manogot nyari Roma si Marta dot si Togar dipayas nasida majabunai dilopai nasida mapanganan nasida asarap masih panganan halaki di manogot nyari. Jala diurupi si Togar ma among nai nalau mangula tu balian nasida. Dungi lau ma Pak Togar tu bilut ni jabunai laos martangi yang maibana tu Tuhani. Mauliate ma Tuhan, ala nong muba anak dohok borukku si Togar dohok si Marta. Ala nunga ditadahalaki bedirina. Say anggia ma Tuhan tujulan nyarion, lam serek marohani halakina dua, asalam diingot halakina dua na torasna. Jala asa unang bijang rohana sida maradok pedonganna, nang maradok pun na torasna. Amin. Anakku